Si seulement on savait où elle mène. On n'aurait peut-être pas tellement envie de la suivre. Mais elle s'en va, bonnement, sans rien annoncer, entre ces fossés où fleurissent la chicorée bleue et la reine des prés. On la voit un moment serpenter dans les champs, puis elle tourne. À partir de là, c'est fini. On ne sait plus rien, et tout est possible. Elle est fichue de descendre dans un creux de vallon, vert comme pas un, qui aura une scierie installée à mi-pente, avec de l'eau rieuse sous les palettes d'une roue et de grands tas de sueur que le vent a nivelés, ou bien de passer à travers un village, et s'il y a une forge rougeoyante à l'autre bout, et si c'est le crépuscule, manquera-t-on ça? Rien n'empêche qu'elle nous mène à une lande couverte de troupeaux, à une forêt, à un domaine perdu, moisissant sous les mousses, à un bruit de batteuse, à un étang, à tout ce qu'on aime. Forme, couleur, bruit, odeur, humbles travaux des hommes, bêtes furtives, clocher, elle le tient en réserve pour nous dès le prochain tournant. Route, chemin, sentier, piste, coulée de bêtes, tout un réseau jeté sur le monde pour notre plaisir. Et la terre sans chemin est à nous elle aussi. Si la route se prend à tourner du côté qui ne nous plaît pas, si le sentier se perd comme la queue d'un serpent dans l'herbe, nous pouvons partir dans les chaumes. Alors, un bruit délicat et croquant s'ajoutera à nos joies, celui de la paille courte cédant sous nos semelles. Dans la prairie fauchée de frais, dans les landes sans nom où sont autant de pierres que d'herbes, ce sera la fuite en avant des criquets qui nous réjouira. Ils se lèveront sous nos pas avec leurs cris stridents et nous verrons luire un instant l'éclair de leurs ailes bleues ou rouges sous leurs élytres couleur de foin sec. Un coup d'œil à la boussole, nous sommes dans la bonne direction. Tant pis si ça nous mène tout droit sur un taillis broussailleux. Il faut entrer là-dedans. Des écorchures? Dame, quelques-unes. Le bois défend son mystère, c'est bien naturel. Mais une fois qu'on a passé le roncier, ça va tout seul. On découvre un cytis en fleurs, ou bien des champignons frais, jaillis de l'humus, en ces cercles presque parfaits qu'on appelle en Haute-Loire les rondes des fées. Ou bien une source, avec des tourbillons de sable gris qui jasent et débordent, et devient ruisseau, devient torrent, fuira sans nous vers les profondeurs. Si tu pouvais, par chance, être l'un de ceux qui s'assoient à la tombée du jour, à même la terre, s'adosse à son sac et regarde monter, gris sur gris, la fumée sage d'un feu de branche dans la forêt brumeuse, je te dirais, tais-toi, regarde, écoute. Ce peu de jour qui lutte encore contre la grande main noire de la nuit. L'étoile verte qui palpite au-dessus des sapins. Ce bout de chemin banal, s'enfonçant là-bas dans le mystère, et puis la fleur rouge et jaune de ton feu, qui s'étire et lance ses bras de pieuvre, et mord à même la peau claire d'un rondin. Parce que tu aimes les bouleaux, tu as donné à cette branche son ultime bonheur de mourir par le feu, et tu la regardes, dévorée, délivrée de la fibre, devenir un rameau de lumière, un sceptre d'étincelles.
Attends, je vais peupler ton cercle vide. À ta gauche, il y a maintenant un de ceux-là qui savent où passer et que faire partout où les autres vacillent. Tu peux compter sur lui. À ta droite, c'est un gosse malingre. Et en souci, ne lui permets pas d'imprudence. Et si son sac est trop lourd, n'oublie pas que ton dos est large. Celle d'en face, elle connaît les champignons comme personne. Et s'il y a dans les alentours une touffe d'érelles, un roncier plein de murs noirs, tu peux être sûr qu'elle tombera dessus comme un coquin sur un perdreau. C'est une fille précieuse aux fins d'étape, quand les vivres de réserve sont défunts. Cet autre, là-bas, n'a pas perdu son air de haine. Vous apprendrez à rire ensemble. Je mettrai à tes côtés toutes les forces et les faiblesses des hommes, comme au temps primitif où le feu rassemblait le clan des guerriers aux nouveau-nés. Et tu iras avec eux désormais, donnant et recevant de l'aide, ton sort lié à leur sort. Vous aurez froid et chaud ensemble, vous vous écorcherez aux mêmes ronces, vous vous sentirez du même élan devenir surhumain, rien qu'à regarder monter hors de l'horizon l'énorme lune d'hiver, rousse comme un monde en feu. Alors, quand tu auras goûté de cet enivrement, où que tu ailles, et même si le hasard pour un temps te prive de compagnons, partout tu emporteras tes spectres comme j'emporte les miens. Frères du passé et de l'avenir, sans cesse tu les sentiras à tes côtés. Jamais plus tu ne seras seul, tu n'erreras dans un désert. La camaraderie puissante des coureurs de route, peu à peu, de ton âme égoïste, aura fait une âme collective, liée aux autres dans l'action, le souvenir ou le rêve. Est-ce que tu connais bien le ciel d'automne? Si tu le regardes, isolé, dans le rond de tes mains faisant lunettes, tu le verras pâle, laiteux, d'un pauvre petit bleu agonisant. Mais à travers les feuillages rutilants de l'érable et du hêtre, contre ces jaunes, ces oranges, ces rouges de pourpre, il reprend d'un coup sa profondeur de l'été, il redevient de ce bleu dur, intense, que nous aimons en août au-dessus des pinèdes. Elle n'est pas morte encore, ta forêt. Elle vit d'une vie sourde et cachée, moins éclatante qu'au mois de sève, mais qui bat ses derniers battements avec une ardeur concentrée, chaude et fluide comme le sang dont elle prend la couleur. Quel peintre fou est passé par ici? Du vert, frais encore comme en juin, de l'or, de tous les ors, de tous les cuivres, et de l'écarlate, et du violet. Tu as des arbres qui sont devenus rouges d'un bloc, comme les hêtres, et dont le pourpre brun est satiné sur l'endroit, mat à l'envers comme une étoffe. Pas une feuille n'a osé rester verte après les autres, et quand elles se mettront à tomber, les sous-bois auront un reflet sanglant. Tu en as d'autres qui sont des palettes vivantes, dont chaque feuille même est une palette, verte ici, un peu jaune à la pointe, avec des taches rousses de ci de là, et la prochaine est couleur de la lune d'hiver, la suivante, rutile comme le feu de la forge, au fond de la grande rue.